Gaga, Bos. Stop. Kaki masih mangata lagi. Ini. Satu, gimana sih kita stop? Ulang e. Bagus. Lapangan sana. Ya. Main lop-lop dolo, baru bisa taru-taru. Bagaimana sampe bisa lupa kos kaki? Se, main biasa-biasa. Lagi perawatan di Taiwan. Hah? Ayo. Ada kos kaki. Ah, ini bos, kos kaki.